I was surprised to find out that there are a lot of birthdays in the house tonight. 今日の夜なんですけれども、今夜ここにですね、誕生日の人たちがね、たくさんいるんですよ。150人ぐらい。And most of them are my friends. 嘘です。ほとんどの人が僕のすごい仲良しの人たちで。So guess what we're gonna sing next? 次の曲はそれを歌いたいと思いますが、皆さん今誕生日の方、デザートは後で来ることになっています。今始まっちゃったのであれですが。Everybody ready? You guys know I'm in English, yeah? If you don't, just make it sound like it's in English. 1, 2, 3. Happy birthday to you. Woo! Happy birthday to you. Woo! Happy birthday, ISHIBASHI先生. お先生おめでとう。Happy birthday to you. あと誰がいる？パパがいるね。パパ。Okay. Happy birthday to you. Happy birthday, Papa to you. Happy birthday, dear Papa さん。パパちょっと来て。パパちょっと来てそのまま。Okay, ちょっと待って、ちょっと待って。パパちょっと来て。Yo, yo, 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 yo. ちょっと出てきて。出て。ちょっとパパ。This man is 50今9歳。66 や。59になった？何？59になりました。さあボディービルダーのパパでござい Would ます。 you mind? Would you mind? さあポージングしますか？I met him at this little bar the other night. I don't know where I was because this bus was 子 getting 供い all るけ kinds ど of... 脱いでいいですからね。So, we went to this bar and it had... Yeah, yeah, no, don't tell that. So, that's my fault, sorry. That's my fault. Yeah. Yeah. No, I was just gonna say it. Yeah, right. パパでございます。誕生日おめでとうございます。あ、いくね。ほー。サイドチェストって言うんでしたっけ？アームストロング船長って言うんでしたっけ？Motivation, everybody, motivation. That's goals for the next year. 59でこれすごいっすよね。俺ちょっと尊敬します。はい。ということで。Sweet and lovely, ke ona ona o kamaile. Ho oi po ke ala o hen no shu. Okay, next birthday. Wait. あとまだ誕生日いるね。 Get like 3 or 4, yeah? あ、ルシーラ。No. そしてまだいるよ。まだいなかった。ちょまだいなかった？もう一人ぐらいいなかったっけ？っと待って。はい。Ho'i poke ala ho hen na shuaita pili poli Nanea eva leha e lua na ka ua I laila Miki oi ke ki na hei kou puwai Kabalili Anani ua ko ka ini E o pili mau o e no utoi Te aloha e no velu e le He hene vai o lua o ko hei hei Haina kapua na ke ona o ka maile Ano ai ka pili na hele a e o me tulei Sweet everybody Sweet and lovely ke ona o ka maile Ho'i po ke ala o hena shuaita Pili poli Nanea eva leha e lua na taua I laila Miki oi ke ki na he kou uwai Kabalili Hanani ua ko ka ini Ai ho pili mau o e no u Oi I te aloha e no velu vele He hene vai o lua loko hei Haina kapua na ke ona o ka maile Ano ai ka pili na hele a e o me tulei Ano ai ka pili na hele a e o me tulei No kipu kai ke aloha Ho mei te pili ka hakai I laila e I ke ai Ai ka nui no ko mai Anybody wanna come hula? 誰か踊れる人いたらどうぞ。No kipu kai ke aloha Ho mei ka pili ka hakai I laila e I ke ai
愛かるいぼこまいがなねあいとほおろほほへいははるまいよけへろかなるるえほるあないからやおくわほほ愛かなにやおはうぷまおなきえきえいなはのけいけやるまけまけばらいかいけへないなまんぬぴかけなにえかかいえはえやないかまるおけきやme he aloha no kana ni aloha me ke aka loko mai kai ka hakua o Kipu Kai puana ya me he aloha no kana ni aloha me ke aka loko mai kai ka hakua o Kipu Kai o Kipu Kai Iwa o mato oi ka pone Yeah, everybody sing along Ai ke ikana ni Kaimana Hila Kaimana Hila Okay, second time around is you guys' turn Everybody sing Iwa ho know all the words right. You don't say the words right. I can't hear you. Wow. Yes. Okay, next time our turn. Okay, second verse. Iwa ho mato iwa ikiki ea aike ikanani Papa he naru, Papa he naru, he he mai e. Hai minna waikiki onegai shimasu. Iwa ho mato. Waikiki. You guys can sing louder than that. Third verse better be real good. Iwa ho mato ikapira ni pa outway ai ke ikanani olina poe poe halina poe poe oru ni no okay kapira ni pa Wow, you guys hitting the last note, I love it. Iwa ho mato imaki ai ai ke ikana ni tapua iria ua iria kana mari Okay. 4番目。Iwa ho mato Maki Island. It's Okapoilia. Kualilia. Okay. You guys just learned another verse. Oh, I'm gonna hold that verse one more time. もう一回やろう。Iwa ho mato Maki Island. Ai ke ikana. Kapualilia. Kualilia. 同じね。
Papua 愛犬